buenas tardes y buenas noches. Aquí estoy junto al Nandix en Tomb Raider. ¿Y qué nos dices, Nandix, con tu bailecito? Pues que estamos aquí intentándonos pasar el jueguillo. Hace un ratito estaba descargada la cámara, habíamos grabado una parte que estaba bien buena, pero... Gente, adelante. Exactamente. Campamento base. Campamento, responde. Silencio, te escucho. Campamento, sí. Ley total. Assassination. Santo cielo. Aquí están. Oh, Dios. ¿Qué? Qué inteligente es. ¿A qué le temen tanto? A un dinosaurio. Di el chiste, Nandy, di el chiste. Jaja, se mamó. Gracias, el video está completo. Qué foto. ¿Qué fue eso? Un jaguar. No. Fue como un caníbal, yo qué sé. ¿Dónde están los refuerzos? Ay, Los refuerzos están en camino. Diles que se den prisa, carajo. O sea que están peleando contra caníbales allá adelante. A por ellos. Traición. Colmillos. No sé, muchos gritos, huesos. Se acabó. ¿Qué estás haciendo? Paquita. Sepárense. Muerto. Está bien. Está bien. Hola, gordo. Nadie se da cuenta de que ella está allí. Solo debemos esperar a que lleguen los refuerzos. Sí. Que soy buenísimo. Eres No, ya no. buenísimo. Usas hacks. Ah, no puede ser. ¿Qué pasó? Hice algo pasa algo. Llevamos 3 minutos. Repito, llevamos 3 minutos. Oh, Dios. Ah, pero es que me pueden ver. Oye, hay uno allá arriba. Uf, qué jugada maestra. Cálmate, cálmate. Que voy a esperar a que este se dé la vuelta. Ahí me puede ver. ¿Por qué les? No me están viendo a mí, pero... A huevo, perros, ¿quieren plomo? Pero ¿cómo me dejaron tan tocado? ¡Ah! Me morí. Oye, pero es que tardó demasiado en cortarle el cuello. Lol. Equipo Beta, los refuerzos están Desde en el camino. inicio, chavales. Ahí adivina que este será traicionado de vuelta. Garras. Colmillos. Cállese, Pepe, y sepárese del otro, que ya me estoy cansando. Huesos. Se acabó. Estás a salvo. Jaja, se mamó. Todavía puedo verlos. Está bien. Aunque no lo crean, 3, 2, 1. yo estuve haciendo el Swiss Peace en la cocina, bueno, cerca de la cocina. Solo debemos esperar a que Lo hacía lleguen los bien refuerzos. mal. Ese cuchillo parece como de fuego, solo soy yo. No le pegues putazos al aire, por favor. Se gasta el cuchillo. Ah, esto es lo que me sirve para que no me vean.
Un Nandix. Es que para poder pasar necesito matar a este de acá. Ah, se puede subir. Es que debía haber. No, mira. ¿Y cómo me bajan tanta vida? Es que andan Scar dorado o qué. A ver, pendejo. Yo he jugado al Fortnite. ¡A la bestia! ¡Dispara! Uy, Dios. Recarga. ¡A 10! Luego de esto, un directito del Fortnite. Venga, jefe. Ahora no está nadie. Estamos aquí. En 60 segundos estaremos dentro. Vamos a lootear a la gente para que nos dé balas. Como Fortnite Battle Royale. Salva el mundo. Vamos a ponernos el arco. A 10. Bro, se están peleando bien feo. Con el R1 se crea un molotov. A huevo. ¿Por qué llevas una antorcha? ¿De qué te va a servir? Es una bomba molotov, man. Y si explota es pan de fuego. No, y la dejo caer. Ven aquí, pendejo. No puede ser un gameplay si no se failea. Pero mientras aquí vamos a mandar algunos saluditos. Saludito al Nandix que comentó. Saludito al Juaco FTO. No, que se me cayó del balde. Saludito a el Chema. Saludito a Freddy, saludito a Mario, saludito a Angie, saludito a Sirgi. Saludito a Evelyn, saludito al Manny también, que no falta saludarme a mí. Jonah, Abby. Vi algo. Una especie Tengo miedo, por eso no estoy hablando. Si me estoy llenando a balas, a es la porque... Trinidad. Emitía siseos y se movía muy rápido. Lara, suena la leyenda del pistaco. ¿Nos estás tomando el pelo? No, sé lo que... ¡Que viva el pistaco! Sí, voy de regreso. Bueno, ¿no escuchan esos sonidos de fondo? Bueno, Bueno, saludo a todos los que han comentado en los anteriores videos. Si alguno se me olvida, perdón. Sí. A Cristian, saludo a Cristian. Saben que nos pueden ayudar con su suscripción para traerles más gameplays. Exactamente, en el video de Roblox pedí un like para más videos de Roblox y llegamos a más de un like, llegamos a 3. Y recuerden que si llegamos a 5 likes en ese video, voy a estar feliz. Lo dije en ese video, pásense por ese video para que lo sepan. Tiene una cámara muy mala, pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Es que Ok, hay un tipo ahí. se me hizo difícil. Ah, puedo hablar con él. Ya lo iba a asesinar. Que se ha mamado. Se ha mamado el juego. Ah, ya. Los escucho clamar desde las profundidades, las voces, los antiguos dioses. Quizás solo debes descansar. No, véalo usted misma. Digo, no. Es Eugenio Derbez. Las entrañas de la tierra. A ver, sigue hablando. Gritos de dolor. No he notado nada de eso. ¿Dónde está el aliento? No le puedes dar. Tumba. La Ok. tumba. Ok, pero yo estoy yendo al camino principal. Recuerden Jonah, que si se suscriben y comentan, voy a saludarlos en el próximo video. No veo nada. En la cámara no se ve nada. Hola, Es el Tito Jonah, te estábamos esperando. Ay, un travesti. ¿Qué crees que encontraremos? bueno, tengo que decir que Yo tengo que decir que me pica el culito. traición. Puedo quemar eso, ¿verdad? Quizás conozca otro camino. bien, me adelanto. Oye, puedo quemar eso, realmente puedo. Vamos, quémalo.
Quémalo, a ver si... Para mí que la tipa es la mala y activó la trampa para que yo cayera aquí. Para mí el mal es aquel. Otro chapuzón por mi bien. ¡Al agua, pato! ¿Cómo no se muere? ¿Quién se muere por caer en el agua? Minecraft. Minecraft lo dice. Ah, estoy lleno de plantillas. ¡Corre! ¡Ah! Mira esos movimientos tan fluidos. Realmente es buenísimo los gráficos de este juego. Sí, son buenísimos. Súper realistas. Que me ahogo, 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 que me ahogo. Que viva el Chema, alias el compañero del Manny. Oh, Que Dios. me ahogo. Respira, Lara. Oye, ese pez es malo. No me había dado cuenta. Si es una de esas, ¿cómo va a ser una anguila? Me ha atrapado, pero vamos a tener que asesinarla. Violación. Tómala. Muere, pinche pescado. Necesito respirar ya. Pero ya es ya. ¡Ey, rápido! Corre. Corre, Lara. Corre, Lara. ¡Lara! No se puede morir el amor de mi vida. No, chicos, no se puede. Me doy cuenta de que mi dedo estaba en una esquinita. No se notaba, pero estaba. Like por el dedo. Puto dedo gordo. ¿Tú qué dices, Nandix? ¿Ponemos una meta de likes? Una meta de 5 likes. Exactamente, 5 likes para que... Y traeremos Fortnite y Call of Duty también. Sí, Call of Duty fue muy bienvenido al canal. Y si vemos que es realmente apoyado, traeremos Viernes 13. No lo jugamos porque es un juego de miedo. Y o sea, un juego de miedo a estas horas no da. ¿Lo tienes? Sí. ¿En serio? Y Hombre, güey, me ahora- sorprendes. ¿Y ahora qué? Usa los hacks de Fly. Seguro tengo que... No tienes un gancho como en otros juegos. Busca debajo del mar. Debajo del mar. No, por aquí es. Alguien me sigue diciendo, ten cuidado, grabar un videojuego. En estos momentos gasta la carguita, pero ya llevamos el minuto 3 y vamos a llegar a los 20 minutos. Al llegar a los 20 minutos ya dejamos el video. Si quieren, Andy sigue jugando. Y mañana lo vemos en otro momento y vamos a explicar qué es lo que ha Si pasado. puedes oírme, creo que sigo en el camino. En la prueba de la araña, subiré a la cima. Eso me da miedo. Ay, no. Ahorita ya... tengo miedo. Hat-trick. Me estoy cortando insectos. Y algo. Recuerden, chicos, esto es como en el Zelda. Rompe. Lanza tu arpeo mientras saltas. ¿Ves? ¡No! Sabía no- que tenías un gancho. Sí, pero no le di. Llevamos el minuto. Gracias por fregarnos el video. Subí como 40 libras, ¿no? No. Ay, no puedo con eso. Vamos a pasarnos este nivel de una vez por todas. ¿Escuchaste eso, Nandix? Sí, por eso que dice gracias por jodernos el video. No puedo creerlo. De una vez por todas. Ay, ¿no pudiste utilizar eso para escalar la otra cosa? No, porque solo se puede en ciertas partes. Creo que por aquí podría lootear más. Creo que es para lootear. Ay, no, qué Ah, no, miedo. solo es un sauna para bañarme un poquito. Qué rico. ¿No le pesa la ropa o algo así? Oh, sube, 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 sube. A mí me pesa la ropa. Oye, esto. Es... ¿Cómo es que se llaman estas cositas que se ponen en Navidad? Adornos. No. Landix no me entiende. Yo tenía ahí uno creado a mano en mi cuarto porque se rompió. Cascanueces. No, yo no he tenido un cascanueces que yo sepa.
¿Y de qué hablas? Estas cositas donde está ahí Jesucristo. Nacimiento. Eso parecía eso. Y estaban los Reyes Magos. Ah, ya me acordé, era con este ahí. Atrás, adelante, atrás, adelante. Y un Con esto llego. para Ah, un elefante. que me caigo, chaval. Solo los que me conocen entienden el chistaco. Prueba del águila. ¡Oh, Dios! Increíble. Jonah, Incredible. estoy en la siguiente prueba. El águila. Creo que está Voy a relacionado poner con el un viento. título así como... Cuando Tomb Raider y pasa esto. Exactamente. Jugando Tomb Raider con caníbales y pasa esto. Eso voy a poner en el título. Yo no soy un caníbal. Pero en el video aparecen caníbales. Lo voy a poner... Es que no es un caníbal, más que todo es como una leyenda ¿Qué hay de al Perú. final de esta serie de Vamos a pruebas? mejorar nuestras habilidades. Ojalá sea la a cita ver. oculta, pero ¿qué más? Creo que se bugueó la cámara. Respuestas. Se bugueó la cámara. ¿Por qué? Porque no se debe ver así. Se debe sentar a hacer esto. ¿Por qué se ve así? Bueno, dale de igual manera. Dice, bueno, aquí se puede ver. Revela artefactos monolitos. Y hackea el sistema. Baúles, mapas de archivos, tales. Ah, ya sé que le voy a poner. Nandix se sienta frente a una fogata y pasa esto. Tomb Raider. Revela objetos de desafío al usar instintos. Oh no. Just Nandix. Apúrate, Nandix. Estamos llegando a los 20 minutos. Dale de 25. Ok, 25. ¿Qué? ¿Mejorar? Oh, Dios. Oye. Hackea el sistema. Dios, ese es el título perfecto. A ver, ¿qué mejoro? Mejora ese para que Este. flote. Sí, mejoralo. Se ve bueno, se ve como una Scar dorada, pero no es dorada. Espera, espera. Es que el arco es como ¡fua! Mejorarlo es la polla. Ok, mejóralo. No tiene suficientes recursos para fabricar. Oh, creo que solo puedo mejorar una de estas. Ah, pues mejórate ese que es el que yo te decía. ¿Ves? Yo te lo decía. Bueno. Mejoraste la Scar. Galil. De Scar dorada a Scar super dorada. No existe, pero Se llama Galil. pues Galil dorada. Es creo que es demasiado. Se han caído. Perdón. Después de un noise. Ay, gente. La Nick ya empieza a hacerse youtuber. No sé cuántos pesos podrá ver esto. Es por acá. Estoy inventándome caminos. ¿Tú crees que se puede ver este video a 480p? Sí se puede. Aquí se ve como con unos 360p, no sé tú. Pero igual se podrá. Quiero que sepan algo. Si fuera el sitio correcto. Yo soy un youtuber natural. Yo no edito los videos. Solo les pongo el título. Como Vegeta. Exactamente. Debo de ser Título un clickbait algunas veces, pero título. Ay, qué miedo tengo. Aquí flipan en colores diciendo, pero madre mía, ha tardado. Dios, hemos estado aquí 5 segundos y ya vamos por el minuto 20. ¿Qué hack es este, Manny? ¿Qué hack utilizaste? Y voy a dejar hablar a mí así porque van a creer, ay, qué presumida, no. Ustedes tranquilícense, ya dejaré. Oh, Dios. Aquí me aparece una notificación del WhatsApp. Del grupo. ¡No! ¡Ay, qué grito! Me caí por tonto. Voy a ponerle... Ah, no, ya no. Ya, lo sé. Iba a ponerle pausa, pero...
Bueno, para... ¡No! Yo voy a ponerle pausa para que llegaras hasta... Sigue subiendo. Agárrate, porfa, no me caí de verdad. Aquí podemos ver que Nandix ya logró pasar esa zona. Fue un corte de solo llegar hasta ahí, pero no valió la pena. Pero y Hacktrix es Spider-Croft. Vamos. Es para arriba. Abajo, ¿qué vas a hacer? ¿Irte al vacío otra vez y hacer otro corte? No. ¡Ay! ¡Ay! Se me cae. Ok, eso lo debo amarrar a algo. ¿A qué? A esto. Oh, ya veo qué debo hacer. Se ve prometedor. Uf, no sabía. Oh, estos mayas como que vienen del futuro con esta tecnología, ¿no? Soy el único que piensa que estos mayas se pasaron. No es ahí. Ah, es acá. Pero, por favor, ay, se me olvidó. No, tranqui. Tranqui. Sube. Bien. Es para allá. ¡Oh! Se abre. ¿Qué? Ok, ¿y ahora qué? Eso mismo me estoy preguntando. Iba a decir, volvemos cuando no sepa qué hacer. Sube. ¿Fuiste por el camino más largo y difícil? Es el único camino. Volvimos al inicio. Tengo que subir más. Ah, y yo bajando. ¿Y cómo sube? Era para aparecer arriba, ¿no? Sí, claro. A ver, aquí me quedé. Y debo subir más. No me digas. Adiós. Tengo que subir más. Pero ¿cómo? Usando el hack de fly. Ponemos barra fly. Por allá vengo. Entonces... Ay. Ah. No, que soy idiota. ¿Qué te des vuelta? Date vuelta. ¿Te vas a hacer la difícil? Y la flecha desaparece. Ah, no, ahí está. Te decía. El Puedo Manix. subir por esta. Entonces vamos Vete para el lado. Lo sé, man. Ya lo había visto. Ok. Pues ya he llegado. ¡Tonto! Velas. ¿Qué meme hay de nuevo? En auxilio, una desmayo. Tráigame una coca. Yo hice el meme, me siento feliz. Sube. No sé cómo le hace. Shit. Pero no corre. Si le podía para correr y no corre. Qué perturbador. Perturbador. Sabor. Cálmate, Croft. Ahora. Corre, mamacita. De lo que tienes de buena, lo tienes de lenta. Perturbador. Volvemos en estos comerciales. Volvemos aquí. Bueno, Nandix, hasta aquí llegó el video de hoy. Qué sad. Bueno, chicos, hasta aquí lo dejamos. Nos vemos en el siguiente episodio. Nandix, tú tranquilo, sigue jugando. A nadie les importa verlo todo. O tal vez sí.
Pero bueno, nos vemos en el siguiente episodio de este juegazo. Adiós. Despídete, Nonix. Goodbye, my friends.